Kali ini kita mau explore Tepa, khususnya di desa Tela. Kita mau main ke air terjun. Mari ikuti terus. Ini aliran airnya. Tapi kita nggak tahu nih dari mana naiknya. Ini kayaknya ada di atas sana. Kita coba cari jalan menuju ke atas. Oh, si Bolang. Ini si Bolang dari Tepa ini. Harusnya dipakai shell si Bolangnya ini. Airnya dingin nih. Airnya dingin. Ayo. Pak Buce. Ini takutnya kepleset aja nih. Kepleset apa ya? Wow. Wow. Sampai sini aja nih. Tapi kayaknya masih ada sumber air ke atas, tapi kayaknya udah nggak ada jalannya lagi ya. Dia berasal dari dalam. Kita juga nggak berani ya. Mungkin ini juga udah dari dalam tanah ini ya. Airnya ini. Jadi sekarang kita sudah berada di sumber air, walaupun sebenarnya kayaknya ini bukan mata airnya ya, tapi kayaknya untuk mencari sumber mata airnya cukup sampai di sini karena ini nggak bisa masuk lagi. Dia ada kayak gua begitu di dalamnya. Jadi mari kita turun dan kita nikmati airnya yang ada di bawah.
dengan ibu, semangatnya luar biasa. Pak Buce juga luar biasa. Jadi kali ini kita bersama Bapak Piara, Pak Buce, kita diajak main ke air terjun, air segar. Pak Kades. Yogurt. Yogurt.